fraccion di MEP den pasado y e biaha aki tambe, ora ta trata un discusion cu tin cu Hulanda riba un tema huridico, semper nos ta busca un conseho huridico di un profesor Hulandes. Esey ta pasobra cu nos kier controla si nos ponencianan ta corecto y semper un conseho asina ta sostene bo tambe den bo ponencia. Nos a pidi professor meester Douwe Jan Elzinga pa duna nos un conseho. Professor Elzinga ta emeritus hoogleraar staatsrecht y bestuursrecht na Rijksuniversiteit di Groningen. E tabata hoogleraar tambe staatsrecht akinan na Universidad di Aruba den añanan 95 te 2019 y riba nos fraccion, peticion di nos fraccion, pues el a duna nos un conseho. Den su conseho e ta duna poco informacion tocante di e leynan di consensus di Reino eigenlijk a bisa awor crea pa stimula mas colaboracion entre dos of tres of cuatro pais den Reino. Pero mas y mas, principalmente despues di 2010, e instituto, instrumento di consensus Rijkswet awor usa mas pa impone riba e paisnan. E intencion tabata pa crea mas un trato mas igual den Reino entre, por ehempel, Hulanda y Aruba, pero mas y mas el a bira un modelo pa pone presion. E consecuencianan cu e ta mira di e ley aki pa Aruba ta cu ta Hulanda ta esun cu ta bay determina e rumbo di nos presupuesto y nos maneho den futuro. Professor Elzinga ta bisa tambe cu Parlamento ta perde su budgetrecht y amendementsrecht, esaki ta derechonan fundamental di un Parlamento pa cu e presupuesto y pa cambionan den presupuesto. Tambe e ta bisa cu e cambio den e leynan nos dilanti di e ley di Reino HOFA ta stipula cu Hulanda tin cu bay duna aprobacion prome cu Aruba por cambia un ley den futuro, esaki ta contra nos Constitucion. Y e ta avisa tambe cu e supervision cu awor akinan, segun e ley cu gobierno di AVP Futuro bay di acuerdo cu e ley di HOFA, e supervision aki cu ta bay bin no ta temporalmente, pero ta bay ta permanentemente, mirando cu ta dificil pa bo sali afo. Riba tur esaki, basa riba esakinan, el a duna algun alternativa. Su alternativanan y recomendacionnan cu e ta duna Aruba ta cu Aruba tin un instrumento awor akinan caba cu ta haci supervision financiero posibel, cu ta e ley di LAFT y supervision door di CAFT. E ta bisa esakinan ta, segun Constitucion, esakinan ta funciona bon, e ta traha bon, kiermen no cambia esey, keda na locual cu ta traha bon. El a bisa cu asina Aruba ta mantene su responsabilidad y su autonomia. Y el a bisa cu si mes bo tin cu yega na un ley nobo cu Hulanda, no e HOFA, pasobra esey ta bisa esey no ta bon pa Aruba, pero si bo mester bin cu algo nobo, percura pa bo tin un periodo defini den dje, dus por ehempel cu ta aplicabel pa 5 te 7 aña maximo, no mas largo cu esey, pa crea un miho balance entre Aruba y Hulanda. Y en todo caso no inclui ningun stipulacion cu ta bisa cu gobierno di Hulanda mester aproba un cambio di ley prome cu bo por cambia e ley akinan na Aruba. Pues locual cu e profesor aki ta bisa nos ta uno, nos tin un sistema cu ta traha caba y el a funciona, pasobra finanzas ta bayendo bon na Aruba, nos tin situacion di nos tin supervision financiero cu ta funciona, no cambia esey. Dos, e ta bisa e ley di HOFA no ta bon, e ta contra nos Constitucion. Y tres, e ta bisa e no ta necesario, pasobra ya bo tin algo otro caba.